Cuando los dioses aún caminaban entre mortales y las historias se tejían entre estrellas y destinos, emergió un prodigio cuyo talento musical superaba las armonías celestiales del mismo Olimpo. Este prodigio era Orfeo, fruto de la pasión entre el dios Apolo y la ninfa Calíope. Desde su primer aliento, el universo conspiró para que su vida danzara al compás de las melodías que él mismo inventaría. Con la elegancia heredada de su linaje tracio y la divina gracia otorgada por su madre Musa, Orfeo creció siendo uno con la música. Sus cabellos negros fluían con la gracia de las notas al viento, y sus ojos, profundos y enigmáticos, parecían portales a mundos aún por descubrir, centelleando con la magia de 1000 sinfonías. Y su voz, era capaz de apaciguar tormentas, domar bestias salvajes y derretir hasta el hielo que envolvía los corazones más fríos. Desde joven, Orfeo se sumergió en la música, aprendiendo los secretos de la lira de los sabios más hábiles. Sus dedos danzaban sobre las cuerdas, extrayendo armonías que podían provocar risas y lágrimas en igual medida con gran facilidad. Los valles y montañas de Tracia eran testigos mudos de sus prácticas y pronto su fama como músico prodigioso se extendió por toda Grecia. Pero el capítulo más famoso de la vida de Orfeo giró en torno a su amor trágico por Eurídice. Una doncella cuya belleza rivalizaba con la de las diosas, la cual capturó el corazón del músico desde el momento en que sus ojos se encontraron. Su cabello dorado parecía bañado por el sol y sus ojos reflejaban el azul profundo del cielo. El encuentro fue como un acorde perfecto. A medida que pasaban los días, su amor creció y se profundizó. Se encontraban en los rincones tranquilos de los bosques, donde Orfeo entonaba su lira y su música envolvía a Eurídice como una manta cálida. Hablaban de sueños, de esperanzas y del futuro que imaginaban juntos. Sus risas se mezclaban con el canto de los pájaros y el susurro de las hojas en el viento. Tu música es como un hechizo que me envuelve, susurró Eurídice en una tarde dorada. Cuando entonas, siento que el mundo se detiene y solo existimos tú y yo. Orfeo sonrió, acariciando las cuerdas de su lira con amor. Cada nota que entono es un eco de lo que siento por ti. Mi música es mi forma de expresarte lo que las palabras no pueden decir. El amor entre ellos creció en cada melodía y cada mirada compartida. Pero como en toda historia de amor, la tragedia hizo su entrada. En el día de su boda, mientras las flores exhalaban su dulce fragancia y los corazones se llenaban de alegría, la sombra de la muerte se cernió sobre ellos. Una serpiente venenosa acechó en la hierba, y Eurídice, al huir de un sátiro embriagado por su belleza y su conexión con el famoso Orfeo, cayó víctima de su mordida mortal. En su frenética huida, la hermosa joven, desorientada y temerosa, no pudo advertir la amenaza que se ocultaba entre el manto verde del bosque. El sátiro, al darse cuenta del trágico desenlace de su persecución, huyó de la escena, dejando a Eurídice luchando contra el letal veneno que ahora recorría sus venas. El aire estaba pesado, como si los árboles mismos lamentaran el destino de la joven. Orfeo, con su rostro descompuesto en una máscara de agonía, se arrodilló junto a ella. Sostenía la mano de Eurídice como si pudiera, de alguna manera, anclar su alma fugitiva al mundo de los vivos. Sus ojos, espejos de una alma que había conocido la belleza en su forma más pura, ahora estaban nublados por el tormento y las lágrimas no derramadas. Eurídice, susurró, siempre estarás en mi corazón, fue todo lo que pudo decir, su voz un murmullo ahogado por el inminente abrazo de la muerte. Orfeo sintió como la mano de Eurídice perdía su calor, como su cuerpo se volvía cada vez más ligero, como si su esencia se disipara en el aire. Lucharé por ti, por nosotros, prometió, aunque en ese momento supo que ninguna guerra que emprendiera podría devolverle lo que acababa de perder. Eurídice le regaló una última sonrisa triste y serena antes de cerrar sus ojos. Orfeo la sostuvo contra él, un último abrazo que buscaba desafiar a la misma muerte. Pero su cuerpo se relajó, su respiración cesó y el silencio se hizo absoluto. La tragedia se había completado. En ese instante, Orfeo sintió un vacío insondable, como si su propia alma hubiera sido arrancada. Sus ojos se cerraron en una expresión de dolor incomprensible, y supo que, aunque su corazón siguiera latiendo, estaba tan muerto como el ser que yacía en sus brazos. Orfeo se sumió en la desesperación, incapaz de encontrar consuelo en ninguna melodía.
Los ecos de su lira se volvieron melancólicos, y las notas que antes habían traído alegría ahora reflejaban su tormento interno. Decidió enfrentar el inframundo, la morada de los muertos, con la esperanza de recuperar a su amada. Se aventuró en la oscuridad, con su lira y su voz como sus únicas armas. Las tinieblas del inframundo se extendía como un manto de sombras sobre las almas que yacían en su reino eterno. Orfeo avanzó a través de los oscuros pasillos y corredores del reino de Hades. A medida que su música llenaba el aire, las sombras se aquietaban y las penas se apaciguaban, como si el propio inframundo cediera ante el poder de su arte. El siguiente desafío era enfrentar a Cerbero, el feroz perro de 3 cabezas que guardaba la entrada del mundo de los muertos. Las fauces abiertas y los ojos relucientes, Cerbero se alzaba como una figura infernal de guardianía. Pero Orfeo no se dejó intimidar por esta criatura monstruosa. Con una canción compuesta especialmente para el feroz guardián, Orfeo comenzó a tocar las cuerdas de su lira y a entonar palabras de encanto. Sus melodías eran dulces como el néctar y su voz, como el canto de los dioses. Poco a poco, la fiera mirada de Cerbero se suavizó y sus múltiples cabezas comenzaron a inclinarse, embriagadas por la melodía de Orfeo. Sus ojos se cerraron lentamente y sus poderosas patas cayeron al suelo. El feroz guardián del inframundo, el temible Cerbero, cayó en un profundo sueño, cautivado por la música del intrépido músico. Orfeo había logrado lo que parecía imposible, aplacar al guardián que custodiaba la entrada al reino de Hades. Con el camino despejado, Orfeo avanzó aún más, descendiendo a las profundidades del inframundo en busca de su amada Eurídice. Su lira seguía resonando en los oscuros pasillos, iluminando el camino y disipando las sombras que intentaban rodearlo. Su amor por Eurídice era su guía y su música, su arma. Las profundidades sombrías del inframundo se extendían ante él mientras avanzaba con firmeza hacia el trono de Hades y Perséfone. Hades, con sus ojos penetrantes, y Perséfone, con una expresión enigmática, lo observaron con miradas que parecían leer las verdades más profundas de su alma. Orfeo avanzó con pasos decididos. Ante él, Hades, el señor del inframundo, y Perséfone, su reina, se alzaban en silencio, sus miradas penetrantes fijas en el intrépido músico. Se preparó para su actuación más audaz y así empezó a entonar, su melodía resonando en el aire mientras sus dedos danzaban sobre las cuerdas de su lira. Los acordes fluían como un río de sonidos, un canto que llevaba consigo la pasión y la tristeza de su búsqueda. Mientras la música llenaba el espacio, las sombras parecían ceder ante su poder, como si la misma esencia del inframundo se rindiera a su hechizo. Las notas de la lira de Orfeo envolvieron a Hades y Perséfone como un suave manto, penetrando sus corazones de hielo. Sus expresiones inmutables comenzaron a suavizarse, sus rostros reflejando un atisbo de emoción que había estado mucho tiempo oculta. ¿Qué es esta música que nos trae?, murmuró Hades, su tono de voz revelando una curiosidad que no había sentido en eones. Es una canción de amor y deseo, respondió Perséfone. Una melodía que ha tocado las cuerdas de nuestro propio corazón. Las cuerdas de la lira de Orfeo vibraban en armonía, entrelazando sus notas con la esencia misma del inframundo. Cada acorde parecía una súplica, cada melodía un ruego de clemencia. Orfeo cantaba con pasión, su voz llevando consigo el anhelo de recuperar a su amada y el dolor de haberla perdido. Hades y Perséfone, 2 dioses acostumbrados a la oscuridad y el silencio, se encontraban ahora cautivados por el poder de la música de Orfeo. Al final de su melodía, Orfeo miró a Hades y Perséfone con ojos suplicantes. Oh Señor y Reina del inframundo, os imploro que me permitáis llevar a mi amada Eurídice de regreso a la luz. Con mi música he tocado vuestros corazones, permitidme llevarla de vuelta a la vida. Perséfone, a su lado, miró a Orfeo con una expresión compasiva en sus ojos. Sin embargo, debes entender que las leyes que gobiernan el inframundo son inmutables. Los que han cruzado el umbral no pueden regresar plenamente a la vida. Orfeo no vaciló. Os ruego que reconsideréis. Mi corazón late al unísono con el de Eurídice. Mi música ha sido capaz de mover incluso las sombras más profundas. Hades se tomó un momento para pensar, es innegable que tu música tiene un poder singular. No obstante, las reglas del inframundo son infrangibles. Pero te ofrezco una opción.
Si puedes resistir la tentación de mirar atrás mientras la guías de regreso, podrás recuperarla. Orfeo inclinó la cabeza con gratitud sincera. Acepto este desafío con toda la determinación que poseo. Mi amor será mi guía y mi fuerza en esta prueba. Las palabras de Hades resonaron en el aire mientras Eurídice volvía a la vida. Orfeo la tomó en sus brazos, sintiendo su presencia cálida y real. La oscuridad del inframundo se desvaneció mientras se dirigían de regreso al mundo de los vivos, y las advertencias de Perséfone y Hades seguían resonando en su mente, recordándole la importancia de su promesa y el puro amor que compartía con Eurídice. El regreso fue un camino lleno de esperanza y miedo. Los pasos de Orfeo resonaban en los pasillos oscuros del inframundo, y su lira parecía resonar con la promesa de la reunión. Eurídice seguía en silencio, su mirada fija en su amado, sus pasos siguiendo el ritmo de su corazón. Casi en la salida, en ese momento en que la luz del sol acariciaba sus rostros, la duda asaltó a Orfeo. ¿Era realmente ella? ¿O solo un espejismo en el mundo de los muertos? El miedo lo consumió, y giró la mirada hacia atrás. Eurídice, susurró con desesperación, pero era demasiado tarde. Su voz se perdió en la distancia, y la figura de Eurídice se desvaneció como humo. Un grito de angustia escapó de los labios de Orfeo, pero ya no quedaba nada más que el eco de su dolor en los corredores del inframundo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Orfeo, con el corazón roto y las lágrimas en los ojos, se quedó solo en el umbral del mundo de los vivos. La pérdida de Eurídice era como una herida que no sanaría, una herida que trascendía el tiempo. El dolor de Orfeo lo transformó. Se retiró a los bosques y las montañas, donde su lira resonaba con melodías tristes y desgarradoras. Las criaturas del bosque se detenían para escuchar su música, sintiendo la profundidad de su sufrimiento. Las hojas susurraban su tristeza y los ríos llevaban consigo sus lágrimas. Con cada amanecer, una sombra de melancolía y desolación envolvía el espíritu de Orfeo. Las risas y las canciones de amor de otros eran ecos distantes para él, opacadas por el tormentoso recuerdo de su amor perdido. Si bien se decía que su música podía persuadir a las mismísimas piedras y que su voz penetraba las almas más herméticas, Orfeo ya no buscaba encantar al mundo. Cada nota que entonaba era un lamento, un tributo al recuerdo etéreo de Eurídice. Sin embargo, el destino, siempre caprichoso, le tenía preparado un último acto trágico. Mientras vagaba por los bosques, se encontró con un grupo de Ménades, fervientes seguidoras de Dionisio, el dios del vino y la locura. Sus danzas embriagadoras y cánticos estáticos no encontraron lugar en el corazón destrozado de Orfeo, que rechazó sus avances con tristeza en los ojos. En ese aciago día, el sol parecía ocultarse entre las nubes, como si el mismo cosmos presintiera la tragedia que se avecinaba. Orfeo, aquel cuyo nombre había sido sinónimo de esperanza y amor, se vio rodeado de una oscuridad voraz en forma de las Ménades. Las cuerdas de su lira, que en un tiempo emitían melodías celestiales, se rompieron una tras otra, cada una resquebrajándose como un pedazo de su alma. Y su voz, la misma que había calmado bestias y consolado corazones, se alzó en un grito desesperado, quebrándose bajo el peso de la desesperación y el miedo. Mientras las sombras danzantes de las Ménades lo rodeaban, Orfeo intentó evocar el rostro de su amada Eurídice, buscando en su memoria un atisbo de consuelo, un destello de amor puro que pudiera iluminar esa oscuridad. Pero su final fue inminente. Las seguidoras de Dionisio, con sus ojos enloquecidos, se abalanzaron sobre él, consumiendo su vida con una brutalidad sin precedentes. Allí, en ese rincón olvidado del bosque, yacía el cuerpo de Orfeo, destrozado y sin vida. Su lira, su fiel compañera, yacía a su lado, silente, como si llorara la pérdida de su maestro. El viento sopló con melancolía, llevando consigo las últimas notas de una melodía que nunca se completaría.